nên nào có trong khai địa chi nẻ miến đấy vận tải cá cúc crong tro tầm bát cá thưa ạt chặt đắc cá thưa ở miền bắc chợ đi phim miền cá cơm tro mình sơ sơ bầu ấy mình sơ sơ bầu đấy buộc tải nhom prapra ở vây để nhom miến bình nhom dễ mình tên nước nhom mình miến tro phun tràn đi các vận tải khiêm ban châu rùm tràn cá chạy dầm lệch nẻ vây để nhom miến រដ្ឋា leadership សិក្សាស្រាវជ្រាវនិងបង្កើតភាពជាអ្នកដឹកនាំបីលហ្គេតចេកម៉ានឹងសួរថាគាត់មានប្រមាណពាន់ប្រមាណម៉ឺននេះលោកគ្រូរៀបរាប់នឹងតាមរៀលគាត់យកមកឲ្យគាត់មិនយកមកឲ្យយើងផងហើយក៏គ្មានរឿងអីគាត់ត្រូវយកមកឲ្យយើងហើយក៏យើងគ្មានរឿងត្រូវតែយកលុយគាត់ដែរអញ្ចឹងរឿងអ្នកមានប្រមាណនឹងវាគ្មានជារឿងអីដែលត្រូវលុយនឹងយកមកចែកគេដល់ងាយងាយទេរឿងដែលយើងចែកគ្នាដល់ងាយងាយគឺរឿងអ្វីដែលយើងចែកបានគឺសមត្ថភាពចំណេះដឹងគុណធម៌អ្នកមានខ្លះមិនបាច់មានច្រើនទេគ្រាន់តែមានដែលមានដោយគុណធម៌ខ្ញុំគិតថាយើងជាអ្នកមានមួយដែលសមស្របខ្ញុំទទួលស្គាល់ហើយអ្នកមានលុយខ្ញុំឲ្យតម្លៃប៉ុន្តែខ្លួនឯងដើរតួជាស្អីនៅក្នុងរបបខ្លួនឯងទី2មកម្ដងមកនេះបើសម្រាប់សង្គមខ្មែរវិញណាខ្ញុំឲ្យប្រយោជន៍ធីគឺអ្នកមានសមត្ថភាពចំណេះដឹងហើយនិងមានគុណធម៌ខ្ញុំឲ្យលេខ1ព្រោះអីខ្ញុំគិតថាអ្នកមានសមត្ថភាពគុណធម៌អាចចែកចម្លែកចំណេះដឹងគុណធម៌ទៅ indirect ហើយនឹង direct ទៅលើមនុស្សបានច្រើនបើអ្នកមានទ្រព្យអ្នកមានលុយมันបានប្រើប្រាស់ឥទ្ធិពលมันបានប្រើប្រាស់លុយនឹងទៅបានច្រើនទិសដៅដូចអ្នកមានសមត្ថភាពហើយអ្នកមានចំណេះដឹងនេះបងអរគុណគេមិនស្គាល់យើងអត់អីទេកុំឲ្យគេស្គាល់យើងហើយគេស្ដាយក្រោយណាស្ដាយណាស់ដែលស្គាល់អ្នកឯងអញ្ចឹងខ្ញុំប្រកាន់នៅគោលការណ៍មួយថាបើសិនជាគេមិនស្គាល់ខ្ញុំអានឹងមិនជាបញ្ហាទេក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាស្គាល់ខ្ញុំឲ្យគេកត់សម្គាល់ថាខ្ញុំគឺជាមនុស្សដែលមានប្រយោជន៍ជាមនុស្សដែលមានប្រយោជន៍ហើយមនុស្សយើងនៅក្នុងលោកនេះគឺគ្រប់គ្នាទាំងអស់គឺស្វែងរកផលប្រយោជន៍អញ្ចឹងធ្វើខ្លួនឲ្យคล้ายទៅជាមនុស្សដែលមានប្រយោជន៍មានន័យថាគឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលមានចរិតល្អបំផុតអ្នកណាដែលមានចរិតឲ្យមានប្រយោជន៍ដល់យើងខ្ពស់ជាងគេយើងនឹងវាយតម្លៃថាអ្នកហ្នឹងគឺមានចរិតល្អជាងគេសម្រាប់យើងយើងទៅកែទម្លាប់របៀបណាធម្មតាមនុស្សកែខ្លួនឯងងាយទេហ្នឹងហើយខ្ញុំនឹងក៏ប្របាកកាយដែរពេលខ្លះវាកាយខ្លួនឯងមកងាយបើស្អីយើងគ្មាន input ពី outsource បើយើងអត់មានអ្វីដែលជាធាតចូលពីខាងក្រៅយើងទៅកែខ្លួនយើងមិនអាចកែបានទេកែបានតិចតួចមួយទៀតគេ influence បើថានិយាយมันមានមនុស្សមានឥទ្ធិពលមកកែយើងក៏កែយើងអត់បានដែរខ្ញុំនិយាយការពិតណាជំនួយហើយនឹងមនុស្សម្នាក់ៗត្រូវតែមាន mentor តើ mentor យើងជាអ្នកណាដែលកែយើងបានយើងគោរពគេទេយើងគេជាចាស់ជាទុំគេមានបបិសោតមនុស្សម្នាក់គាត់អត់មាន mentor ខ្ញុំជឿថាកោះបាត់ហើយជឿខ្ញុំអត់ខុសហើយក្រុមហ៊ុនក៏ដូចគ្នាអត់មាន consultant អត់មានជា mentor ដើម្បីធ្វើជា business consultant ទៅ advise ទៅលើ financial ទៅលើខាង management ទៅលើខាង technology ទៅលើ tech ទៅលើអីផ្សេងៗទៀតគឺក្រុមហ៊ុនអត់ grow លឿនទេក្រុមហ៊ុនខ្ញុំសិតថាខ្លះខ្ញុំធ្វើ research ទៀតមុនខ្ញុំចាប់ផ្ដើមណាអញ្ចឹងវារឿងធៀបផ្សំមានច្រើនណាមិនតែឃើញធ្វើបានទេអញ្ចឹងការគិតអស់ហ្នឹងគឺត្រូវមាន mentor ម្នាក់ដែលត្រូវថាយើងទៅរកអ្នកណាជួយយើងអញ្ចឹងបងប្អូនចង់ខ្លាំងបងប្អូនត្រូវរក mentor ណាម្នាក់ដែលខ្លាំងពួកយើងដឹងហើយតើការកែខ្លួនយើងកែតែរបៀបណាបើគូក្បាលយើងវានៅរបៀបសំញាំអញ្ចឹងរាល់ថ្ងៃយើងតែកែខ្លួនលឿនដល់របៀបណាវាអត់ perfect ទេត្រូវតែមាន influence ពីក្រៅណាមួយអ្នកដែលខ្លាំងហ្នឹងគឺត្រូវមកកែយើងដឹងថាម៉ោងនេះម៉ោង 4G 5G អញ្ចឹងតែតួអង្គមនុស្សនៅ 1G ឥឡូវនៅ G1 G2 ឥឡូវហ្នឹងយល់ទេវាអត់តាន់ផងអញ្ចឹងតែធ្វើ mentor នេះឲ្យគ្នាឯងគឺទៅរំងឯងអញ្ចឹងទេដើម្បីបកកែណាផ្លាស់ប្ដូរទម្លាប់បងអូនត្រូវមើលអ្នកណាបកកែហើយបងអូនត្រូវមើលឱកាសម៉ោងនេះគឺម៉ោងឱកាសទាំងអស់ថាតើឱកាសណាដែលអ្នក mentor នឹងដើម្បីឲ្យខ្លួនយើងប្ដូរអាទម្លាប់ខុសនឹងចេញសម្រាប់មនុស្សមិនដើរមិនបានចូលរួមខ្ញុំអូថគ្រាន់តែគេហៅថាចង្ការបើធ្វើសិក្ខាសាលាអញ្ចឹងគេហៅសិទ្ធិវាគ្មានល្បីបើយើងខ្ជិលអានតភៅគ្រាន់តែមកអង្គុយស្ដាប់ក៏មកខ្ជិលស្ដាប់ទៀតអានឹងមិនដឹងជាអ្នកណាទៅធ្វើ mentor យើងកើតទេឲ្យសុកសុកមនុស្សទៅកើតមកឲ្យវាមានចំណេះពេញខ្លួនកើតមកឲ្យសុកទៅមានលុយហើយគ្រប់គ្រងលុយត្រឹមត្រូវគឺមិនអាចទេមនុស្សចង់ច្រើនណាមនុស្សជាកាលយើងមិនចាំបាច់រៀនខ្ពង់ខ្ពស់ពេកផងទេប្រសិនដើមមនុស្សមាន passion ណាកាលណាយើងមានអ្វីមួយចង់យើងសិក្សាពីចំណងហ្នឹងឲ្យច្បាស់លាស់ទិសដៅនឹងច្បាស់លាស់ខ្ញុំគិតថាមនុស្សនឹងវានឹងអាចទៅដល់ទិសដៅភាគច្រើនមិនទាំងអស់ទេព្រោះយើងចង់យើងគិតព្រោះកលៈទេសៈជាងការមិនអំណោយផលទេប៉ុន្តែបើសិនជាយើងមិនបានគិតយើងមិនបានចង់តើវាទៅដល់ទេវាមិនទៅដល់ទេយើងគិតយើងគូយើងបានត្រៀមយើងបានប្រឹងប្រែងវាមិនទៅដល់ផងប៉ុន្តែគ្រាន់ថា at least ខ្ញុំជឿថាមនុស្សបើកាលណាយើងគិតហើយយើងបានធ្វើវាយើងមានទិសដៅច្បាស់លាស់ខ្ញុំជឿថាភាពដែលជោគជ័យនឹងគឺមានភាពច្រើនមានភាពច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាបងប្អូនរៀនគិតឲ្យស្រួលបួលខ្ញុំ
khiêm chưa tha sự mặt đẹp hiệp này ca kết thông mà chết phong mà nốt chứ bác chứ mình đôi kia đi. Cả bản tay dương mình ách bình đau ý áo ý à vây mà nốt từ lúc tao là biết thông mà chết đông tí. Cứ dương pra ở bản nhà nhìn, dương pra ở cả lạ tế xã, dương pra ở vây để dương ách pra bản. Nhưng cái thay vì mình perfect của dương mình pra chạy đây. À nâng tìm mạng bản nốt thông mà ta. Sự mạng sống như mơ khơi nha. À vây đẹp sống trong khơi nhờ khuôn sống miến, cực sống miến bầy. Tìm mũi cứ nhóm tư tại vay dô ở bán sọc của phép lọ chứ cử. Anh nâng cứ miền là nâng xâm cất hạt chỉ thiết mũi xâm rạp nhóm miền này. Miền tì bí cứ miền trọp, miền chi và phép, miền lôi miền cạ xâm rạp dô mà chài. Anh nâng cứ miền trọp xâm bạc. Và miền là bí nâng anh nâng chỉ thiết. Bố lôi về lôi ọt bà nhà hà thế, bàn tay bà nhà hà bê đè ọt lôi. Hay mà nuôi mua chùm nuốn vì này chai dương đòi vọt lùi chẳng bởi dương ọt cùng cả đài. Tí bấy cứ miên sụp hẹn mình cố xâm rạp nhóm nâng cửa xá. À nâng cứ miên này. Ní cứ chlòi tóp từ nâng tê xả nạ rồi bọc xóm thá. Chuối khuôn ai ngồi ruốc cứ ruốc bàn bầy nâng. Hai bê để miên bầy nâng chỉ cố hái. Dương ai khai chia bình lưu nông ca chuối bầm lưu nẹ đỡ tây bì bố. Dương nàng miên cùng rú. Dương nàng miên bọt bì sáu. Dương nàng miên khai sát đi. Hai dương có miên lật đập hiếp nông ca chuối tờ đo nẹ đỡ tây. Dương trong kinh thần này cứ chia cầm nét rùm rồi bọc nhầm. Nên nào có trong khai để chia nẹ miên này. Bạn ta ca khúc rộng trọng tầm bắt. Ca thua ạ tạ chả đắc. Ca thua ở miên bất chế đi phép. Miên ca công trọng mà sơ dù bầu ấy. Mà sơ dù bầu ấy. Bộ cái nhóm pra ở vậy để nhóm miền bình. Nhưng mình tên là nhóm miền trọp thôn chẳng thì. Các bạn thấy nhóm bán châu rùm chẳng ca chạy dầm lệch ở vậy để nhóm miền. Phần này chẳng thể đăng. Nhưng mà bán chẳng nái bê với lý. Nhóm bán pra ở nơi cun ở thoa chỉ chẳng. Để nhóm bán pra ở nơi cả lại xem xình. Nhưng bà đại bê thác dừng dễ thay dừng ổn. Mình dễ mình đăng. Nhưng mà không xảy ra cũng chỉ chẳng miền chung nhóm được không. Chị board, chị advisory board, chị advisor nè khăn nông. Nhưng cái tham mến chị càng nhây bia chứ cho nông thầm cung bỏ nông. Cái này tại vì dương mình thầm mặt đập hiếp, dương mình có nợ thò, dương chậm nái bia vừa lì. Dương bàn lẹc bong ở vây mũi đầm bay nẹ thầm ngọt nông, nè khăn nông group nông ai. Sắp tại thầm nạc công phu nông thầm thầm bàn nông. Ta dương châu tự đo nhây tí bởi dương sầm lăng mưa tha dương mình ta đo kế hay dương mình phía dìm cứ tâu mà rùi chê. Hãy đám anh dương châu tự tì tăng nâng rùi. Hãy xua thật nhau mình lùi chả này, mình còn ta vì mình ọt, nâng ấy. Bạn ta ở vậy để dương miên nó cứ miên tất chất đi. Chứ không dương miên tất chất tràn chiến. Khánh tí chỉ là lăng ca rồi bỏ nẹ bà. Chân ca bất, ca sát đập đôi ca ọt thamốt. Tớp ai tớ tu là bàn chùm nét đăng si chùm râu. Bởi thân chỉ dương sát đập hơi, dương rô vơ rô vê rô bắt rô bái. Dương bà cót chìa mình bàn cầm nít, mình bàn chùm nét đăng si chùm râu thì. Chân xâm rạp nhóm chùm nơi tớ chô lưu cú ca bay tớ đài. Cái lưu cầm nít này sẽ cầm một hiếp hay nâng trở rắc. Trong kết thả cầm nít cứ chưa cầm nát. Cầm nít mình cắt cứ cầm nát mình miền. Chẳng cả bất dương miền bê sẽ cả cầm mũi xoay như rốt cầm nít đại cắt cầm nít đại là ồ. Thế. Hơi nhóm chong ai bởi nhóm chong bình chạy thả đồng bay ban cầm nít đại là ồ. Cứ trâu tay miền cầm nít chân bình chôn khí ní hơi dô cầm nít cho chân nâng mọc chùm ranh. Ôi xoay nó chùm nuôn tốt nà mùi để dương trâu cá. À nâng bàn hào thật cầm nít là ồ. Nè khá con đã chạy kết bàn cầm nít mùi bí. Dương chạp đàm tự ụt thật cầm nít là ồ. Thật hơi cáp bất mình mên tì. Cầm nít là ồ trâu chanh tì cầm nít đai bà cút bà chanh. Chùm mùi cầm nít đó tì hơi tự tuôn xoay thật bia là ồ chuyện kì. Bịa kì mùi clear thà phèn ca mùi rối. Mình xa mơ nâng bàn thư mùi đó. Tại mà nụ dương về chô chất tài này dây mà rối. Mà đón có mình toàn bàn thư đây. Cá bất nẹ miến cứ chìa mà nụ đài là hiên này dây hiên thư. Và rứa cả dân này dây bà sang thiết thà này dây ấy thư nặng. Hồi thư tôi tại bàn xâm rạch. Hồi khi xong trong bình chạy thà. Nó không có nót cùng nít rồi bỏ nẹ miến kì này dây thà. Mình xâm khánh xâm rạch chất trâu đi. Xâm khánh xâm rạch chất hơi thư gọi trâu hơi ở bàn xâm rạch. Dương mình ai cho rong trăm là hốt đo dương xâm rạch chất trâu thế. Nếu không lúc này không biết nó nà đăng thật ta ca xâm rạch chất nâng trâu được khóc thế. Miên ta xâm rạch chất hay không phía dìm thua ở việc trâu hay ở việc xâm rạch. Bế đại cửa xa xâm tầm co ca tầm chạp đáy. Chi vợ phiếp khoa khát. Luôn xâm bằng toàn sơ chế. Tại phơ ca pra cầm lắng ban pra khai tích. Chấn xâm ở sơ miên bế về lý là ốc là ơn cho mùi bộ bồn đề. Xâm ca hơi cho mọt miên bế tầy kếp tầy khô mê.
rồi tại do pê và lia mà lật tật trầy miền này thá rùm kia phơ cá do lối ban bị phơ cá từ riêng bằng thám hai mà nẹ miền tua nè tí cá từ tua khó trời riêng luôn phê ở dưới rồi bọc sống còn thịt khé còn mơ rương tia còn mơ rương côn còn mơ rương ca nghe bọc còn phong bài tất nông dùm nấy có ai sẽ liệt bẹo bọc ở đây chỉ đàm còn chỉ nẹ chặt chanh mến sống thế chẳng ạn nhát ở sông miên pê và lia mà châu cam thì nâng ạn nhát ở sông miên pê và lia tới phật tai phật cà phê để chơi cho rương cầm nứt thông thông rương ngọt ca ấy cho mỗi bằng văn ấy chả đàm đăng bị function rồi bóc luôn anh tới phơ ấy pê và lia tới nế cầm a tới phật bà dương ở toàn trẻ bàn lưới cầm a sầm nhanh nâng à xong tới rẹn này dung bà dương mà toàn sầm miên sầm mặt tập hiệp anh nâng ca bánh chai pê và lia mày nế tới sai cúp cho mỗi mất phẹ bong tôi bong thông bàn ấy bà dương mà toàn răng mòm luôn dương chẳng cả na đẹp sông bảo vật bị chia ở nông chánh nhom miên pê về liêm mà chẩn luôn đầm bay mọi ạ thì vật luôn ấy khơi cà ri chấm rán bổ bún con sờ bài chật đài à lấy bàn phật xa tố sụp hẹn mình cô từng ở kia à vậy giờ vậy cướp giang bao xa tại luôn dừng có bàn tay mà nút sáu bát tô sát than ở phía chấm này ai mà nút khắng cướp krong sát than ở phía chăm tập năng bàn này hay nẹt cro bát tô sát than ở phía chấm này nẹt miên cướp krong sát than ở phía nè tôi tái bắt đầu sát thân là phiếp nè thống cướp cung sát thân là phiếp trâu tại cướp cung sát thân là phiếp ở ban chỉ đại khát bị khắc cấp bất đời xa tại dương dục dục lệ dương u tiểu ho thang thơ mách bậc nhom ruộng nâu chỉ mui và mất phe sát tận nè phật bơ mình phật chỉ mui biết khai bị on chật hay đọc bị chân dương bắt đầu sát thân là phiếp thang đời xa sát tận nè phật hay dương ắt phật về ắt bàn dương u ho lâu mất phe bơ buôn lên bìa như thế bờ thanh chưa mình lên kế với đừng cả dương từ lên kì đào pel ti bằng phát đào pel ở che ở đây tới dương từ bờ tô tham máu bị bộ năng bị bộ bùa lại lên là bảy bậc công dương bậc công ta ruộng nâu chật nhẹ lên là bảy có mấy ở đây bị hôm nay một clear tiết dương một cật sai cục trâu non mày ruộng sai cục khó non mày biển đi chẳng bậc trong bờ đô sát than là phía bờ đô ca sai cục tới bờ đô sát than là phía hai cùng bờ tô sát than là phía to từ tiệt mà đâm bay từ tua bàn cái tem đẹp cam tại là ở trá xôm an dịp hơi thiết chỉ niệm miền cầm phú dịp hơi sầm rầm nụ cục nia nâng cục rùa xa.